kafukufuku wapadziko lonse wa creative society ndi mtundu wanji wa dziko omwe munthu aliyense amalakalaka kukhalamo. Mamiliyoni ya anthu omwe adafunsidwa m'mayiko a 180 mazana masauzande amaola akanema materapoletsa atata maola oposa 15 miliyoni a nthawi ya creative society omwe akugwira nawo ntchito pa dziko lonse lapansi onse kuti asonyeze momwe anthu kuchokera pa dziko lonse lapansi akufuna mmene angakhalire moyo wawo. Ndi mu creative society mokha momwe zokhumba zanu zonse za moyo wabwino wotetezeka komaso wachimwemwe zidzakwaniritsidwa 100%. Zonsezi zayikidwa mu mizati isanu ndi itatu ya creative society yomwe ili maziko atsogolo langa achimwemwe. Onelani vidiyoyi ndipo mupezetse chifukwa chake creative society ndiyomwe mukufuna. Mzati woyamba, moyo wa umunthu. Chinthu cha mtengo wapamwamba kwambiri mu creative society udzakhala moyo womwe. Ndiwo kuti moyo wanu komanso moyo wa munthu wina aliyense. Anthu onse adzakhala ogwirizana ndipo izi zimatsimikizira kusakhalapo kwa nkhondo, mikangano yosiyanasiyana ndi zovuta. Potsirizira pake mudzapeza chikhulupiriro chakuti ndinu otetezedwadi. Mzati wachiwiri, ufulu wa munthu. Mu creative society mudzakhala omasuka komanso otetezedwa. Palibe amene adzatha kuphwanya ufulu wanu. Inu nzika ya dziko ndipo mudzatha kuyenda momasuka. Ndipo ngati mukufuna mudzatha kusintha musavuta malo anu mukhala. Creative society ndi ufulu weniweni ndi kufanana. Mu creative society sipadzakhala chifukwa chomenyera ufulu wa anthu ochepa chifukwa sipadzakhala wamkulu kapena ocheperapo. Aliyense adzakhala ndi udindo wapamwamba kwambiri, udindo wa munthu. Sipangakhale wina kapena chilichonse pa dziko choposa munthu ndi maufulu awo. Mzati wachitatu, chitetezo cha anthu. Creative society imakutsimikizira chitetezo cha anthu. Chuma cha creative society chimatsimikizira kusapezeka kwa mavuto ndi kukwera kwa mitengo kwa munthu aliyense. Mudzatetezedwa ndi kukhala ndi moyo wabwino. Pa nthawi yosinthira kulowa mu creative society mudzapatsidwa nyumba zaulere zosachepera 60 square meters pa munthu aliyense payekha, ndipo simudzafunikira kulipira zothandizira. Nyumba iliyonse idzakhala ndi FFG generator yopanda mafuta yomwe izidzakupatsirani inu ndi banja lanu magetsi aulere komanso opanda malire. Kuphatikiza apo mu nthawi yomweyi mwezi uliwonse muzidzalandira ndalama zoyambira $10,000 monga lero osalipira msonkho. Mudzakufunikira kusankha momwe mudzagwiritsira ntchito ndalama zanu. Mwinanso mungayambe kuganiza izi tsopano. Kodi mukuganiza kuti mudzalipira kayi ngongole zanu zonse koma zidzachotsedwa? Kodi mukuganiza kuti ndalama zanu zidzagwiritsa ntchito pa zaumoyo kapena maphunziro? Mudzakhala ndi maphunziro abwino kwambiri ndi chisamaliro cha umoyo kwaulere chopezeka kwa inu 24/7. Mu creative society chitetezo chanu chidzakhala chofunikira kwambiri ndipo matekinoloji onse adzalunjikitsidwa kukulitsa moyo wanu. Banja lililonse lidzakhala ndi mata replicator yomwe izidzakupatsirani chakudya chomwe mumakonda, chovala ndi zinthu zina zofunika. Tikuthokoza health capsule mudzayiwala za matenda pamuyaya ndipo mudzakhala wathanzi nthawi zonse. Kodi izi si zomwe mwakhala mukuzilota pa moyo wanu wonse? Koma si zonse. Mzati wachinayi, kuonekera ndi kumasuka kwa chidziwitso kwa onse. Mu creative society zowulutsa nkhani zidzakhala za anthu onse. Owulutsa nkhani azidzathandiza anthu komanso azidzasonyeza fundo zoona mumasuka komanso moona mtima. Kuonjezerapo mudzatha kulandira chidziwitso cholondola chokhudza kayendetsedwe kake ndi kugawa kwa ndalama za boma nthawi iliyonse. Ndalama zomwe anthu ali nazo choyamba ndi ndalama zanu ndipo muyenera kudziwa momwe zimagwiritsidwira ntchito komanso zolinga zake. Mzati wachisanu, ukachenjede. Simudzapusitsidwanso kapena kuchita mantha ndi adani. Sitidzakakamiza kumenyana wina ndi mnzake ndi kugawidwa kukhala ife kutsutsana nawo chifukwa mu creative society pamodzi aliwonse achiwawa khaza ndi tsankho adzaletsedwa. Creative society idzakhazikitsa makhalidwe onse achitukuko ndi maphunziro a munthu okhala ndi likulu age. Ana athu adzaleredwa pa mfundo za makhalidwe abwino, kukoma mtima, ubwezi ndi kulemekezana. Makhalidwe amenewa adzakhala maziko
aubale pakati pa anthu mu creative society. Mzati wachisanu ndi chimodzi, kukula kwa umunthu. Mu creative society mudzakhala kuphunzira kulikonse komwe mungafune ndi kuphunzitsidwa kukhala chilichonse chomwe mukufuna, ndipo zonse zidzakhala zaulere. Maphunziro mu creative society adzatsegula zomwe mungathe ndi 100%. Mudzapatsidwa programu yokonzedwa kuti ikulitse luso lanu la luntha. Njira iliyonse yophunzirira idzakhala yosangalatsa. Idzakhala ndi mwayi wopeza matekinoloji apamwamba kwambiri pa maphunziro ndi chitukuko. Mutha kuphunzira kulikonse pa dziko lonse lapansi nthawi iliyonse yomwe ingakuyenerereni. Mu creative society dziko la chidziwitso ndilotseguka kwa inu. Mzati wachisanu ndi chiwiri, chilungamo ndi kufanana. Ngati mwasankha kugwira ntchito mudzatha kusankha ntchito yomwe imabweretsa chisangalalo. Kugwira ntchito pa sabata masiku 4 ndi maola 4 pa tsiku, komanso idzakhala ndi tchuthi cholipidwa kawiri pa chaka. Ntchito iliyonse idzakhala ndi malipiro abwino. Malipiro a udindo ofanana, ukatswiri ndi akatswiri adzakhala ofanana pa dziko lonse lapansi. Kuonjezerapo, chilungamo chizidzaonetsa kuti sipadzakhalanso kulamulira kwa zinsinsi komanso kugwiritsa ntchito chuma mopanda nzeru. Zonse zachilengedwe zidzakhala za anthu onse, kuphatikizirapo inu. Mzati wachisanu ndi chitatu, gulu lodzilamulira lokha. Mu creative society kwa nthawi yoyamba mbiri ya anthu chitukuko chogwirizana cha anthu onse chidzapangidwa. Mphamvu zonse zidzakhala za anthu onse kwa inu. Anthu amadziwa zomwe akufuna komanso momwe amafunira kukhala ndi moyo. Nkhani zonse zofunika pa zachikhalidwe zidzasankhidwa ndi anthu pawokha pa intaneti. Akatswiri adzakhala ndi udindo okwanilitsa ntchito zomwe apatsidwa. Adzasankhidwa ndi kulamulidwa ndi anthu okha, popeza njira zonse zidzakhala zoonekera. Katangale ndi nkhanza zidzakhala zosatheka mu creative society. Mu creative society mudzasankha nokha momwe mungakhalire. Kwa nthawi yoyamba mbiri ya anthu tsogolo lanu lidzakhala m'manja mwanu. Mizati 8 ya creative society inapangidwa kuchokera mu chikhumbokhumbo chathu chokhala ngati anthu. Aliyense amafuna kukhala mdziko lopanda nkhondo, lopanda chiwawa, lopanda nkhanza, lopanda umphawi, lopanda kukwera mtengo kwa zinthu kapena mavuto aliwonse, lopanda zinthu zachabechabe ndiponso zoononga zinthu zonse. Ngati mukufuna mtendere, chitetezo, chidaliro, chithandizo cha mankhwala chaulere komanso chapamwamba, komanso maphunziro, ufulu woyenda pa dziko lonse lapansi, ndalama zaulere pa dziko lonse lapansi, kupeza magetsi aulere, ndiye kuti creative society idzakwanitsa maloto anu onse. Zonsezi zingatheke mosavuta m'zaka zikubwerazi. Kodi tingachite bwanji zimenezi? Phuzirani izi anthu ambiri omwe mungathere kwa aliyense. Dziko la maloto anu lalekanitsidwa ndi inu ndi anansi anu ndi aliyense wozungulira inu amene sadziwa za creative society. Kodi mukufuna kuti creative society ibwere posachedwa? Tengani mbali, uzani aliyense za creative society. Kwa nthawi yoyamba mbiri ya anthu tsogolo lanu lili m'manja mwanu.